السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم économiste في هذا الفيديو الجديد، الفيديو اللي غادي ندير فيه ال correction ديال l'examen ديال la microéconomie ديال semestre 1 session ordinaire ديال les sections C et D بالنسبة لل centre ال campus ديال ايت ملول. بالنسبة لهاد l'examen اللي دوزتو في ال normale هاد العام هذا 2017 2018، donc غنخدمو هاد ال examen هذا باش نشرح لكم كيفاش ممكن تجاوبوا عليه اللي هو QCM. Donc pour هاد l'examen هذا راه chaque question ممكن تكون une réponse ولا plusieurs réponses justes، تقدر تكون وحده، يقدروا جوج، يكونوا يقدروا ثلاثه، donc غنجاوبوا عليه. Donc نبداو بال question numéro 1. L'utilité marginale est la satisfaction retirée de la consommation de la première unité d'un bien. B. La satisfaction totale retirée de la consommation d'une quantité donnée d'un bien. C. La satisfaction retirée de la consommation de la dernière unité d'un bien. D. Aucune des propositions. Donc, هنا الجواب سهل. L'utilité marginale راه هي la satisfaction retirée de la consommation de la dernière unité d'un bien. Donc, الجواب الصحيح هو C. هذا هو الجواب الصحيح. Donc, question numéro 2. La courbe de consommation revenu est le lieu de point représentatif des combinaisons optimales des biens X et Y lorsque A. Le budget constant, les prix de deux biens varient. B. Le budget constant, le prix d'un seul bien varie. C. Le budget varié, le prix de deux biens est en constant. D. Aucune proposition. Donc, جواب هنا هو C. لأن la courbe de consommation revenu هو هذاك la courbe qui joint l'ensemble des points d'équilibre successifs de deux biens x, y lorsque le revenu change، يعني le revenu varie, le budget varie et les prix relatifs restent constants. Donc جواب صح هو C. Donc جواب صح هو C. Donc شوفوا دابا question numéro 3. Pour la question numéro 3, l'élasticité prix de la demande. L'élasticité prix de la demande. كنعرفوا élasticité prix de la demande. Donc égal à moins 6. عندنا واحد l'élasticité كتساوي ناقص 6. شنو هي la signification ديالها؟ واش A, la quantité demandée diminue de 6% lorsque le prix augmente de 1%. La quantité demandée augmente de 6% lorsque le prix diminue de 1%. La demande pour ce bien est élastique. Aucune des propositions. Donc, هنا قال لنا أن l'élasticité prix demande de la prix du X égale moins 6. Première chose, la signification الأولى كنشوفوا على حسب la valeur absolue. عندنا la valeur absolue ديال l'élasticité prix de la demande du X هي شنو هي؟ كتساوي 6. Donc راه 6 اكبر من واحد. Donc هنايا la demande est élastique. Donc يعني راه C، donc هاد C راه صحيحه، ولكن باقي ما كملناش. شوفوا la signification الاخرى. كنعرفوا بان l'élasticité de la demande de prix كتساوي 1%، يعني عندنا moins 6، يعني si ال P de X augmente de 1%، اش كتكون كيوقع؟ La demande, la quantité de X غادي تنقص ب 6%. وهي العكس عاوتاني، si les prix de X diminue de 1%, la quantité de X augmente de 6%. دابا هذيك هي كتعني هاد ناقص 6، يعني كاين واحد la relation inverse entre le prix et la demande، يعني الا تزاد ال prix la demande كينقص، الا نقص le prix la demande كيتزاد. وشنا هو هذاك le taux ديال la variation ديال la quantité؟ هو 6، يعني الا تزاد la demande، الا تزاد ال prix de X ب1% la demande كينقص ب6%، الا نقص le prix de X ب1% la demande كيتزاد 6%. نشوفوا A، قال لك la quantité demandée diminue 6% lorsque le prix augmente. هيا le prix augmente, la quantité diminue. Donc A راه صحيحه. La quantité demandée augmente de 6% lorsque le prix diminue. هيا augmente de 6%, le prix diminue de 1%. B صحيحه. Donc جواب صحيح هو A B C. Donc 3 réponses justes. دابا نشوفوا هاد ال question هذا numéro 4. Soit deux biens X et Y dont l'utilité totale sont données par le tableau suivant. عندنا deux biens X و Y، عطاونا هاد الطابلو ديال سميتو. Donc خصنا نطراسيو هاد الطابلو باش نقدروا نجاوبوا على ال question. Donc ها هو الطابلو. دابا باش نجاوب على هاد ال question هذا اللي قلنا فيه، عطاونا هاد الطابلو، عطانا P de X كتساوي 1، P de Y كتساوي 2، وال revenu كيساوي 60. Donc باش نقدروا نجاوبوا عليه خصنا نعمرو هاد الطابلو هذا، ياك؟ واخا كاينه واحد القضية هنا اللي تخليني انني نعرف الجواب بلا ما نشوف الطابلو. المهم انا نعطيكم ال tableau و après غنشوفو. Donc اول حاجة باش نقدر نجاوب على هاد ال question هذا، ملي كيقول لي حسب لي X و Y، هذا راه ال analyse cardinale. Donc خصني نحسب l'utilité marginale soit de X soit de Y. نبداو ب de X. Donc الاول ما كاين والو، donc 250 ناقص 100 هي 150، 300 ناقص 250 هي 50، 325 ناقص 300 هي 25، enfin 280 ناقص 325 هي ناقص 45. حسبوا l'utilité marginale de Y. في الاول ما كاين والو، donc l'utilité marginale هي la variation ديال l'utilité totale. Donc 200 ناقص 100، 100، 250 ناقص 200 هي 50، 260 ناقص 250 هي 10، enfin 250 ناقص 260 هي ناقص 10. Donc هنا، donc حنايا قالوا لينا حسبوا لينا هنا. Donc عطاونا P de X égale à 1 dirham et P de Y égale 2 dirhams et le revenu égale 60. Donc باش نقدروا نجاوبوا على هاد l'équilibre de consommateur في ال analyse cardinale، كنخدموا بهاد la méthode هادي، ان l'utilité marginale de X على P de X اللي هو 1 تساوي l'utilité marginale de Y على P de Y اللي هي 2، sous contrainte ان ال revenu اللي هو 60 كيساوي P de X، P de X، X، P de X 1، donc 1 X زائد 2 Y P de Y. Donc يعني خصني نزيد الخانة، نزيد واحد الخانة ندير فيها. Donc بالنسبة لهادي، l'utilité marginale de X على 1 راه هي نفسها l'utilité marginale de X. يعني غنمشي للطابلو نقلب الامتى كيت l'utilité marginale de X كتساوي النص ديال l'utilité marginale de Y. Donc l'utilité marginale de X هي عندي، ولكن هادي l'utilité marginale de Y نحسبها. Donc 100 على 2، 50، 25، 5، ناقص 5، كلشي كنقسمو على 2، l'utilité marginale de Y. نشوف دابا امتى كيتساواو. Donc عندنا اول حاجة ها تنقارن هادي l'utilité marginale de X مع l'utilité marginale de Y على 2. Donc عندنا اول حاجة 50، 50، هادي اول وحده. Donc ال combinaison الاولى اللي كتحقق ليا هادي عندنا. Donc هاد 50، 50 l'utilité marginale de X هي 3، و 50 l'utilité marginale de Y على 2 هي 2. Donc X كتساوي 3، Y كتساوي 2. Donc ها هنا نشوفو، ها هي كنشدو la quantité، حتى هادي la quantité اللي كتعطيها هي هادي. Donc هادي pour X و هادي pour Y. Donc هادي ال combinaison الاولى. نشوف واش ال combinaison سهله. Donc نعوضو 3 هنايا و2 هنا. Donc 3 في 1 هي 3، 2 في 2 4، 3 زائد 4 7. واش كتساوي 60؟ ما كتساوي 70. Donc هادي خطأ، ما صحيحاش. نشوفوا ال combinaison اخرى. الا كانت combinaison اخرى عندنا هي هاد 25 مع 25، 25 pour X كتعطي 4. Donc عندنا combinaison الثانية، donc X كتساوي 4 et Y كتساوي 3. Pour Y، l'utilité marginale de Y على 2 هي 3. Donc نعوضو هنا، إلا عوضنا هنا 4 ونعوضو هنا ب3، 2 في 3 هي 6، 6 زائد 4 هي 10، هنا عندنا 60. Donc هادي خطأ. Donc ما لقينا حتى combinaison اللي تحقق ليا هادي. Donc شنو كنديرو في هاد الحالة؟ كنديرو في الحالة نشوفو نحلو هاد المعادلة، 60 كتساوي X زائد 2 Y. نقلبوا على les combinaisons de x و y اللي ممكن يحققوا لي هذه، بلا ما نشوف هاد la fonction objectif، بلا ما نشوف هاد المعادلة الاولى. Donc ولكن هاد القيم هادو خصهم يكونوا من هنا، يكونوا من هنا. يعني راه ما غاديش نلقاو حتى شي حل هنايا. يكون اما جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، واحد في هادو، اما جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. واش كاين؟ Donc ما غاديش نلقاو. الا شدينا كاع اكبر قيم، خمسة، خمسة، الا عوضنا هنا خمسة وهنا في خمسة، خمسة في جوج 10، زائد خمسة هي 15، وتساوي 60. Donc الجواب الصحيح aucune réponse، يعني هذا ما عندوش حل. Aucune réponse، aucune réponse. Donc هذا هو الجواب الصحيح. دابا نشوفوا ال question numéro 5. La fonction d'utilité d'un individu se présente comme suit. U كتساوي x أس 2 زائد x y. Le contrainte budgétaire correspond 2400 زائد 240 x زائد 440 y. Donc le panier qui maximise la satisfaction. Donc هنا نحسبوا x étoile و y étoile. نخدموا ب la méthode de la TMS. Donc هنايا la méthode، donc عطانا U كتساوي x أس 2 زائد x أس 2 زائد x y، وال contrainte عطانا 2400 كتساوي 240 x زائد 40 y. Donc غنخدمو ب la méthode de TMS. Donc عندنا le TMS x y اللي كيساوي l'utilité marginale de x la l'utilité marginale de y égale P de x على P de y. Donc sous contrainte أن le revenu كيساوي 2400 كيساوي 240 x زائد 40 y معطيه ليا. Donc هنا غنجو أداة كافي نحسبو l'utilité marginale de x. حسبنا l'utilité marginale de x، donc غنشتقو غير ب x و y كتبقى constante. اشتقاق ديال x أس 2 هي 2 x، 2 x، واشتقاق ديال x y، donc اشتقاق ديال x واحد و y كتبقى constante، زائد y مقسوم على l'utilité marginale de y. غنشتقو بدلالة y، هاد zéro حيت ما كاينش y، x y هو x، كتساوي 240 على 40، لأن P de x 240، P de y 40، donc على 40. Donc هنايا 2400 كتساوي 240 x زائد 40 y. Donc هنا حسبوا هادي، 240 على 40 هي 6. Donc 2 x زائد y على x كتساوي 6. هنايا هادي غتبقى 2400 كتساوي 240 x زائد 40 y. Donc هادي كتكافئ. Donc هنايا يعني ان نديرو جداء الوسط من جداء الطرفين، يعني ان 2 x زائد y غتساوي لينا 6 x. Donc هنا هادي تبقى 2400 تتساوي 240 x زائد 40 y. Donc نكملو. Donc هنايا حنا بغينا y، donc هاد 2 x غتمشي لهيه، donc غتبقى لنا y كتساوي 6 x ناقص 2 x. هذه اللي مشات ليها تغير الاشارة ديال ولات ناقص. Donc 240، 2400 عفوا، كتساوي 240 x زائد 40 y. Donc هادي كتكافئ لينا ان y اش كتساوي؟ 6 x ناقص 2 x هي 4 x. Donc هنايا اشنو غنديرو دابا؟ هاد 4 x غنعوضوها. دابا y كتساوي 4 x، دابا هاد y غنعوضوها 4 x. Donc 2400 تساوي لنا 240 x زائد 40 مضروبة في 4 x. Donc يعني y كتساوي 4 x. Donc 2400 كتساوي لنا، donc 40 في 4 x هي 160 x، 160 x زائد 240 هي 400 x. Donc غتخرج لنا 400 x. Donc هادشي كيتكافئ، حنا بغينا x étoile، donc y كتساوي 4 x. Donc هنا x étoile تساوي لنا 2400 على 400. Donc يعني ان y كتساوي 4 x. Donc x étoile، 2400 على 4 هي 400، هي 6. Donc هادشي après نقدرو نجبدو y، غنعوضو 6 هنا. Donc 6 في 4 هي 24. Donc x étoile كتساوي 6. Donc les combinaisons d'équilibre هو x 6 و y 24. Donc هي x 6 و y 24. Donc الجواب الصحيح هو A. دابا suite aux question 5: le TMS à l'équilibre est égal. Donc ها هو ال TMS، هذا هو ال TMS، ها هو حسبناه، هذا هو ال TMS à l'équilibre. Donc شنو عندنا؟ نعوضو. Donc لقينا ان TMS x y لقينا فيه 2 x زائد y على x. دابا نحسبوه، يعني نعوضو x ب6 و y 24. Donc 2 في 6 زائد 24 على 6 يخرج لنا كيساوي، donc هنا 12 زائد 24 36، 36 على 6 هي 6. Donc الجواب الصحيح هو 6. Donc يعني الجواب الصحيح هو C. Donc ها هو الجواب الصحيح هو C، C 6. دابا question numéro 5، عفوا، question رقم 7. Suite question numéro 5، يعني عنده علاقة بال question numéro 1. Quel sera le niveau de son revenu si le consommateur cherche à atteindre une utilité U كتساوي 2000, le prix reste constant? Donc هنايا هذا programme de minimisation، يعني تنقلبوا على le revenu minimal اللي ممكن انه يحقق به واحد ال niveau d'utilité كتساوي 2000. Donc غنخدموا programme de minimisation، les prix بقاو constants. Donc عندها programme de minimisation، عطاونا l'utilité. Donc programme de minimisation كيفاش كتخدم؟ Le TMS x y يساوي لنا l'utilité marginale de x على l'utilité marginale de y يساوي لنا P de x على P de y. دابا ال fonction contrainte تبدلت، شنو هي؟ هي هذيك 2000 اللي عطاونا تتساوي ليا la fonction d'utilité اللي هي x اس 2 زائد x y. Donc هذيك كتكافئ، هذا راه déjà حسبته في الاول، ها هو كلشي هاد l'étape. شحال خرج ليا فيه؟ خرج ليا فيه y كتساوي 4 اس x، راه ما كيتبدلش. Donc y كتساوي 4، directement نديروه، راه هو نفسه. يعني اللي باغي يخدم غيخدم نفس l'étape، حسب l'utilité marginale de x على l'utilité marginale de y، غتخرج لي 2 x زائد y على x 240. نبقى يحسب هذا وهذا ويخرج نفسي بلا ما نعذب راسي، directement ندير y كتساوي 4 x. Donc شنو كنديرو دابا؟ هاد y كنعوضوه هنا بهاد 4 x. Donc يعني ان 2000 غتساوي ليا x اس 2 زائد x في 4 x. Donc y كتساوي 4 x و 2000 غتساوي ليا donc x في 4 x، donc x أس 2 زائد 4 x أس 2. Donc y كتساوي 4 x. Donc يعني أن 2000 غتساوي ليا donc x أس 2 زائد 4 x أس 2 هي 5 x أس 2. Donc هي 5 x، هي 5 x أس 2. Donc حنا بغينا x، donc y كتساوي 4 x. Donc يعني أن x أس 2، x أس 2 تتساوي 2000 على 5. Donc هذا كتكافئ أن y كيساوي 4 x. Donc هنايا x أس 2 اش كتساوي؟ كتساوي 400. x أس 2 كتساوي 400. حنا بغينا x، donc يعني أن x étoile تساوي ليا الجذر ديال 400، الجذر ديال 400 اللي هو 20. راه x أس 2، 400 هي 20. Donc y étoile. شحال تساوي لنا؟ نعوضو 20 هنايا، 4 في 20 هي 80. Donc هادو هما les combinaisons. Donc باش نحسب le revenu، نسمو revenu prime، R prime، غنشدو ال prix de X، قال لك les prix بقاو constants، يعني 240 غنضربوها في 20 لان X كتساوي 20، لان هذه هي R prime. اش كيساوي؟ X P de X زائد Y P de Y. هادو عندي نبقاو constants، X و Y حسبتهم. Donc زائد، donc Y 80 نضربوها في 40 درهم، donc يخرج ليا le revenu كيساوي 8000. Donc هذا هو le revenu nécessaire. Donc الجواب الصحيح هو ها هو B، 8000. Donc هذا هو الجواب الصحيح. Donc question 8، suite à question 5. On admet maintenant que le prix du X connaît une baisse de 50% et celui de Y une hausse de 100%. Ces variations se produisent simultanément. Quel sera le montant de revenu dans ce cas؟ Quel sera le montant de revenu dans ce cas؟ هنا في هذه ال question شنو تغير؟ تغير P de X و P de Y. Donc P de X، قال لك ان P de X، donc قال لك ان P de X شحال كان في الاول؟ كان 240، donc نقص ب 50%. Donc لان P de X prime غادي يولي يساوي 120، لان 50% ديال 240 هي 120. و P de Y كان 40، donc شنو وقع ليه؟ تزاد ب 100%. Donc P de Y prime غادي يساوي 80. Donc قال لك شحال ال revenu الجديد؟ حنا déjà يعني نحسبوا هاد ال revenu R seconde. حنا déjà لقينا في السؤال اللي قبل، لقينا بان les quantités X كتساوي 20، donc غنضربها في هاد P de X prime اللي هو 120، وغنزيد ليها quantité de Y هي 80، نضربها في P de Y prime اللي هو 80، ونحسبوا le revenu جديد شحال كيساوي. حسبنا هادي، لقينا فيها 8800، 8800. Donc الجواب الصحيح هو 8800، هو C، هو الجواب الصحيح C. دابا question numéro 9، عندنا fonction جديده. Soit la fonction d'utilité suivante: U كتساوي X Y في X زائد 1، sachant que le revenu égale 50، les quantités optimales consommées sont x، x كتساوي 7، y كتساوي 2، les prix de P de x de deux biens sont. Donc هنايا في هاد ال question هذا عطاونا fonction d'utilité وعطاونا le revenu وعطاونا les combinaisons optimales، يعني خصنا نقلبوا على prix de X و prix de Y. Donc نخدموا la méthode ولكن بالعكس، la méthode de TMS بالعكس. Donc عندنا واحد la fonction كتساوي، donc U كتساوي Y في X زائد 1، وعطاونا ان ال revenu كيساوي 150. Donc حنا كنقلبوا على P de X. Donc حنا نقلبوا على P de X، ما عندناش. تنقلبوا على P de Y، ما عندناش. وعطاونا ان X و Y، عطاونا X كتساوي 7 و Y كتساوي 2. Donc حنا كنعرفو à l'équilibre راه كيكون TMS X Y كيساوي l'utilité marginale de X على l'utilité marginale de Y كيساوي P de X على P de Y، sous contrainte ان ال revenu كيساوي X P de X زائد Y P de Y. Donc نعوضو بداكشي اللي عندنا. الا جينا حسبنا le TMS، donc هادي باش نحسبها خصني نشرها. Donc الا نشرت هادي يخرج لنا U كتساوي Y X زائد Y. ها هي نشرتها. Donc نحسبو l'utilité marginale de X، كنشتقو بدالة X، donc غيخرج لنا هنايا Y لان هادي 1 وهادي 0، و l'utilité marginale de Y، donc هادي X زائد 1، donc كتساوي P de X و P de Y، هادو راه كنقلبو عليهم. Donc هنايا على revenu 150، هنا شنو عطاوني؟ عطاونا هاد X وعطاونا هاد Y، ونعوضو بهم، يعني 7 P de X زائد 2 P de Y. Donc نكملو. Donc هنا هاد Y و X عندنا اللي هما 7 و 2، donc غنعوضو، يعني Y غنعوضوها. بجوج و x 7، donc 2 على 7 زائد 1 كتساوي P de x على P de y. يعني أن 150 غتساوي ليا 7 P de x زائد 2 P de y. Donc حسبنا هادي 2 على 8، 2 على 8 هي 1 على 4. 1 على 4 كتساوي P de x على P de y. Donc 150 كتساوي 7 x زائد 2 P de y. Donc حنايا نجبدو القيمة ديال واحد فيهم، اما تجبدو P de x ولا P de y بدات الاخر. Donc يعني هنا يعني يخرج لنا ان P de y، نديرو جداء الوسط من جداء الطرفين، تساوي 4 P de x. Donc هاد P de y نعوضوها ب 4 P de x، يعني ان 150 كتساوي 7 P de x زائد 2 في 4، 2 في 4 P de x. 2 في 4 P de x، يعني أن P de y كتساوي 4 P de x. Donc هنا 150 تساوي ليا 7 P de x زائد 8 P de x، لأن 4 في 2 هي 8. Donc هنايا نجبدو نكملو الحساب. Donc يعني أن P de y كتساوي 4 P de x. Donc 7 P de x زائد 8 P de x هي 15 P de x. Donc 150 كتساوي 15 P de x. Donc هادي كتكافئ بأن P de y كتساوي 4 P de x. Donc هنايا بغينا P de x. Donc P de x غتساوي 150 على 15. 150 على 15 هي 10. Donc après راه غنجبدو P de y. Donc P de x كتساوي 10، P de y نعوضو P de x باتنا. Donc هي P de y هي 4 10، donc هي 40. Donc جواب صحيح P de x 10 و P de y 40. نشوفوا la bonne réponse. La bonne ها هي P de x 10، P de y 40. Donc هذا هو الجواب الصحيح، هو A. Donc دابا ننتقلوا ل question numéro 10. Question numéro 10 قال لك: supposons que l'utilité marginale de x على P de x كتساوي 20 و l'utilité marginale de y على P de y كتساوي 18. Donc عطانا ان l'utilité marginale de x على P de x كتساوي 20، x كتساوي 20، و l'utilité marginale de y على P de y كتساوي 18. هادشي اللي عطاونا. Donc السؤال قال لك: le consommateur devrait alors acquérir، consommateur devrait alors acquérir واش A plus de x et moins de y، B moins de x et plus de y، plus de x et plus de y، ولا moins de x et moins de y. Donc في هذا le cas هذا، donc ال consommateur عنده le rapport ديال l'utilité marginale de x على P de x كتساوي 20 و le rapport ديال l'utilité marginale de y على P de y كيساوي 18. تنعرفوا باش يكون في équilibre خاصو يكون عنده égalisation ديال هاد les deux rapports، يعني l'utilité marginale de x على P de x خاصها تساوي l'utilité marginale de y P de y. يعني هنا ال consommateur شنو خاصو يدير؟ خاصو يحاول بانه شحال يدير. هنا كنعرفوا بان في le taux marginal de substitution à l'équilibre، l'utilité TMS x y تساوي l'utilité marginale de x على P de x على l'utilité marginale de y تساوي P de x على P de y. Donc le taux marginal de substitution، باش ال consommateur يبقى محافظ على نفس ال niveau de satisfaction، ديما خاصو ي consomme، ينقص من y باش يزيد من x. Donc tout simplement جواب باين هو A، لان ال consommateur باش يبقى محافظ على نفس ال niveau de satisfaction خاصو يزيد من x وينقص من y. Donc الجواب الصحيح هو A. Donc question numéro 11. Question numéro 11, on appelle effet de substitution. L'effet de substitution شنو هو؟ L'effet de substitution واش A la variation de la demande au consommateur suite à une variation de prix relative، la variation de pouvoir d'achat du consommateur suite à une variation de prix relative، un changement sur les préférences، aucune des propositions. جواب صحيح هو C. خطأ. لان هاد l'effet de substitution هو la variation de la demande du consommateur suit une variation ديال واحد ال prix واحد. هنا قال لك des prix relatifs، لان ملي كيكون عندي l'effet de revenu، l'effet de substitution، اللي كيتغير واحد ال prix، مثلا ال prix de X كيتزاد، donc le consommateur كيدير la substitution، كيبدل X اللي تزاد الثمن ديالو ب Y اللي رخيص عليه. Donc هنا الجواب الصحيح هو C، donc changement sur les préférences. دابا نشوفوا question numéro 12. Soit la fonction d'utilité suivante: U كتساوي 1/2 x y 1/2، la fonction de la demande de bien x est. Donc نحسبوا la demande de bien x. Donc هنا عطانا واحد ال fonction اللي هي 1/2 x y أس 1/2. Donc نخدموا هاد الحالة هادي. Donc عطاونا واحد la fonction d'utilité كتساوي 1/2 x y أس 1/2. Donc هادي هي la fonction d'utilité اللي عطاونا هي. Donc هنا باش نقدروا نجبدوا la demande، ديما كيقول لي déterminer la demande، راه ديما كنخدم ب R هكا مجهول، P de X هكا مجهول، و P de Y هكا مجهول، كنخدموا بمجاهيل. Donc غنخدموا ب la méthode de TMS اللي هو à l'équilibre TMS X Y كتساوي l'utilité marginale de X على l'utilité marginale de Y كيساوي P de X على P de Y، sous contrainte أن ال revenu كيساوي X P de X زائد X P de X زائد Y P de Y. Donc هنايا بلا ما نتعذب راسي في ال calcul والاشتقاقات وداكشي، donc عندنا هاد la fonction هادي ديال Cobb Douglas كتكتب على هاد الشكل: A X أس alpha Y أس بيتا. ها A هو هاد 1/2، الفا هو هاد الأس اللي فوق X اللي هو 1، وبيتا 1/2. Donc ديما TMS في le cas ديال هادي TMS X Y راه كيساوي هاد الأس الفا كنضربو في Y او بيتا كنضربها في X. Donc هنا الفا هي 1، donc يعني ان 1 في Y، ها هي Y مقسومة على بيتا في X، bêta 1/2، donc 1/2 في X كتساوي P de X على P de Y، sous contrainte ان R كتساوي X P de X زائد Y P de Y. Donc هادي اش كتكافئ؟ نكملو الحساب. Donc هادي هي 2 Y في X، هادي راهي 2 Y على X، لان هذا مشى ليها تقلب، تساوي P de X على P de Y. Donc يعني ان R كتساوي X P de X زائد Y P de Y. Donc نكملو، نديرو جداء الوسطين في جداء الطرفين، يعني ان 2 Y P de Y كتساوي X P de X، وال contrainte R كتساوي X P de X زائد Y P de Y. Donc هنا نجبدو Y شحال كتساوي؟ Y كتساوي P de X على 2 P de Y في X. وهنايا نعوضو دابا هاد Y هادي بهاد الشيء. Donc عندنا R كيساوي X P de X زائد Y هي P de X على 2 P de Y في X P de Y. Donc P de Y غتختزل مع P de Y. Donc شحال يبقى ليا بالنسبة لهاديك؟ شوف غير ديك الفوقانية، R كتساوي الثانية X P de X زائد، donc هنا بقات ليا 1/2، donc بقات ليا 1/2 X P de X. Donc X P de X زائد 1/2 X P de X، يعني ان R كتساوي 3 P de X على 2 X. حنا بغينا X، donc X كتساوي 2 R على 3 P de X. Donc هذا هو la demande de X، 2 R على 3 P de X. باش نجبدو la demande de Y غنعوضو هاد X، هادشي اللي خرج ليا 2 R على 3 P de X، نقلبو عليها في الاجوبه، حيت قال لي جبد غير ديال X، 2 R على 3 P de X. Donc ها هي الجواب الصح هو A. دابا suite à question 12، la demande de bien X est. Donc هنايا. Toujours ملي كتكون عندي fonction de couple de classes، يعني U كتساوي A x اس الفا و y اس بيتا، بحال هاد ال cas هادي، كما قلت لكم راه ديما l'élasticité de prix كتساوي -1، وديما l'élasticité revenu كتساوي 1، وديما l'élasticité prix croisée كتساوي 0. هذا معروف، هذه معروفة، قاعدة معروفة. Donc هنا عاد خرج لنا l'élasticité de la demande كتساوي -1. Donc toujours pour هادي راه la demande كيكون unitaire، لان هادو sont des biens normaux. Biens normaux كتكون عندهم la demande pour une élasticité unitaire، يعني بداك le taux باش تينقص، تيتزاد le prix، تيتشونجا le prix، نفس le taux اللي كيتشونجا به la demande. Donc الجواب الصحيح هو C، unitaire. دابا question 14. Sachant que R égale à 10, P de X égale à 4 et P de Y égale 4,5. 4,5. Donc, question, choisir les bonnes réponses. La droite du budget, وكان عندنا la contrainte budgétaire. Donc, la contrainte budgétaire, راه معروف كيتكتب على شكل R كتساوي X P de X زائد Y P de Y. هنا عطاونا أن R كيساوي 10، donc 10 تساوي 4 x زائد 4.5 y. Donc هذا هو le contrainte budgétaire، هذا هو le contrainte budgétaire، هذا هو. بالنسبه la droite du budget، معروف ان la droite du budget تكتب على شكل y كيساوي ناقص P de x على P de y في x زائد R على P de y. يعني ان donc نعوضو، donc يعني 4، donc ناقص 4 ل 4.5، لأن P de x 4 و P de y 4.5 x زائد 10 على 4.5 P de y. إلا جينا حسبنا لقاو أن y تساوي 4 على 4.5، تقريبا تخرج لنا -0.8 x، و10 على 4.5 هي جوج فاصلة تقريبا 22. Donc هذا هو le droite de budget. Donc ها هو le droite de budget وها هو ال contrainte budgétaire. Donc غنجيبو الاجوبه الصحيحه. La droite de budget خطا، la droite de budget هذا هو. Donc la droite de budget، donc ها هو هذا الجواب الصحيح. Donc y كتساوي ناقص، donc C صحيحه، و le contrainte budgétaire 4 x زائد 4.5 y تدي صحيحه. Donc الجواب الصحيح هو C et D. Donc هنايا choisir la bonne réponse. La droite de budget se déplace à droite parallèlement lorsque le revenu diminue et P de X étant constant. Le déplace à droite parallèlement lorsque le revenu augmente et P de X étant constant. Tous les points situés au-dessus de la droite de budget sont inaccessibles avec le budget. R. Tous les points situés au-dessous de la droite de budget sont inaccessibles avec le budget de R. Donc, حنا كنعرفوا la droite du budget. La droite du budget, هذا la droite du budget. Donc هنا x, y. Donc هذا هو la droite du budget. Donc هذا y. Donc هذا هو بالاحمر هو la droite du budget. Donc هذا هو la droite du budget. دابا الا وقع عندنا واحد la modification de revenu، يعني ال revenu R تزاد. Donc R تزاد، شنو كيوقع لهاد la droite de budget؟ يعني كيطلع الفوق، donc elle déplace vers la droite، كيمشي parallèlement vers la droite هكا. الا زاد le revenu، كيزاد le revenu هو parallèlement vers la droite. Donc يعني الا كان عندي donc la droite de budget تيزاد parallèlement vers la droite الا تزاد le revenu. Donc la droite de budget se déplace à droite parallèlement à celle même lorsque le revenu diminue. Non, خطأ. لا، إلا تزاد le revenu بقاو les prix constants، كي إلا نقص le revenu، يعني نقص le revenu، هنا نقص le revenu راه كينقص كي se déplace à gauche parallèlement، يعني كيمشي la gauche هكا. الا زاد le revenu كيمشي la droite. Donc يعني هنا الجواب الصحيح هو le droite de budget se déplace à droite parallèlement à elle-même lorsque le revenu augmente. P de X et P de Y étant constant. Donc هنا الجواب الصحيح هو B. Aussi. Donc هنا نعتبروه ان هذا واحد la droite de budget هذا. Donc شفتو هاد la droite هذا de budget واحد. Donc هاد la zone هي la zone accessible de consommation, la surface de consommation possible. يعني اي حاجه كتكون هنا كتكون inaccessible، يعني الفوق، au-dessus ولا au-dessous راه خطا. Donc au-dessus. Donc هنا قال لك tous les points situés au-dessus، يعني فوق هاد la droite هادو، sont inaccessibles avec le budget de revenu. Vrai، هذه صحيحة. Donc C راه صحيحة، D خطأ. Donc D راه خطأ لأن les points au-dessous هذا هنا راه accessible ماشي inaccessible. Donc الجواب الصحيح هو B et C. La contrainte budgétaire indique toutes les combinaisons de deux biens qu'un consommateur peut acheter compte tenu à son revenu et prix de prix. Donc هذا صحيحة. Indique toutes les combinaisons de deux biens qui procurent le même satisfaction. خطأ، هذا la courbe d'indifférence. Donc le contrainte budgétaire correspond à R x P de x زائد y P de y. هذه صحيحة. Donc A et C. Donc نكملوا نشوفوا question 17. Le multiplicateur de Lagrange signifie la variation du budget générée par la variation de consommation. Donc خطأ. L'utilité marginale de revenu صحيحة، هذا هو. La variation de l'utilité générée par la variation du budget صحيحة. La variation de l'utilité générée par la variation des prix خطأ. Donc الجواب صحيح هو C et D لأنه هذا هو le multiplicateur de Lagrange. Donc question 18. Un consommateur obtient 10 unités, en consomme 3 pommes et une banane. Il obtient 10 unités d'utilité, on consomme 2 pommes et 3 bananes. Donc, alors nous pouvons dire que ce consommateur préfère les pommes plus les bananes. Les deux combinaisons de pommes et de bananes se situent sur la même droite du budget. Ce qu'on préfère les bananes, donc les deux combinaisons de pommes et de bananes situées sur la même courbe. شنو تلاحظوا هنا؟ هنا قال لك بان هذا le consommateur هنا، consommateur دابا 3 pommes et une banane كتعطي واحد l'utilité كتساوي 10. En même temps, deux pommes et trois bananes كيعطوا واحد l'utilité كتساوي 10. Donc هادو combinaisons، يعني هذه مثلا نسموها النقطة A وهذه النقطة B, panier A et panier B. Donc les deux paniers عندهم نفس ال niveau de satisfaction، de نفس ال niveau d'utilité. وكنعرفوا ان les points ولا les combinaisons اللي عندهم نفس ال niveau d'utilité كيكونوا في نفس la courbe d'indifférence. Donc يعني ان les deux combinaisons de pommes et de bananes situées sur la même courbe d'indifférence. الجواب الصحيح هو D. شوفوا دابا question numéro 19. Un bien normal est un bien dont la consommation optimale. واحد ال bien normal، عرفوا bien normal, lorsque le bien normal, toujours pour le bien normal, bien normal, le prix الى تزاد، la quantité ديال ال bien كتنقص، ولا العكس، ال prix نقص، la quantité de bien كتزاد. Le revenu تزاد، la quantité ديال ال bien كتزاد. Le revenu نقص، la quantité ديال ال bien كتنقص. هادو هما les biens normaux. Donc augmente lorsque le prix diminue صحيحة، diminue lorsque le prix augmente صحيحة، ها diminue lorsque le prix augmente صحيحة، augmente lorsque le revenu augmente، ها augmente lorsque le revenu diminue، diminue lorsque le revenu diminue. Donc الجواب صحيح A B C D، كلشي صحيح. ال bien normal, c'est un bien normal. Donc soit la fonction d'utilité suivante. Donc جبدوا la courbe d'indifférence. عطانا واحد la fonction d'utilité x أس 1/2 y 1/2. Donc عطاونا i كتساوي x أس 1/2 y أس 1/2. السؤال هو déterminer la fonction d'utilité pour un niveau de satisfaction I0 égale à 6. Donc يعني أن هذيك I0 6 كتساوي x أس 1/2 y أس 1/2. Donc يعني ان حنا في la courbe d'indifférence toujours كنقلبوا على y، y أس 1/2 كتساوي 6 على x أس 1/2. Donc باش نقدروا حنا خصنا y، باش نقدروا نجبدوا y، يعني عندنا هاد الطرفين عندي له الاس ديال 2، عندي لهذا اس 2، حتى هذا عندي ليه اس 2. Donc الا درنا هذا اس 2 غنحيدو هذا، يعني 2 على 2 هي y. هنا عاد بقى 6 اس 2 هي 36 x، جوج 1 على 2 في جوج هي 2 على 2، donc هي x، donc 36 على x. Donc هذا هو la courbe d'indifférence. Donc نقل الجواب الصحيح هو 36 على x، راه هي A. Donc هذا هو الجواب الصحيح. نتمنى انكم استفدتوا من هذه ال correction ديال هذا l'examen هذا. حاولوا انكم تفرجوا في الفيديو مزيان وتركزوا معاه، واللي خصو شي مساعدة انا في الخدمه، يحاول يتواصل معايا وان شاء الله غادي نجاوبوا. وان شاء الله غنزيد نخدم لكم des examens اخرين ديال la comptabilité générale، ولا بقى لي الوقت ان شاء الله غنخدم لكم l'examen ديال statistique descriptive. كان معكم الاستاذ كريم économiste. ما تنساوش انكم تابوناو في la chaîne ديالي باش يوصلكم ديما الجديد حول الدروس والفيديوهات اللي كندير والشروحات اللي كندير.